Helo, enw fi di Bryn Williams a dwi'n cogydd yma yn tŷ bwyta Bryn Williams a Porth Eirias yn Alun. I ddod o hogyn bach o ddimbych i fama yn Alun fel cogydd, nes i fynd i becws Alun Thomas pryd ni'n 10, gweld sydd y bar yn cael ei gynhyrchu. Ar ôl dechrau ysgol Glan Clywed, nes i ddechrau gweithio yn y lle bara pryd ni'n 12 am 5 mlynedd. Nes i jyst dysgu mewn cariad yn cynnyrchu bwyd, gweithio mewn tîm. O fanna es i'r coleg, a wedyn o'r coleg lawr i weithio fe Llundain efo Mac o P.O. White, Michel Rw Junior yn y Gafrosh, Terrace Conwan, a nes i agor Odette's Restaurant yn 2008. Mae defnyddio iaith Gymraeg yn bwysig iawn iddo fi ac hefyd fel y busnes hefyd. Mae yna gymaint o Gymru Cymraeg yn dod yma i Alun i'r tŷ bwyta yn Porth Eirias. Mae gen i lot o'r staff siarad Cymraeg, lot o cynnyrchydd, bwyd sy'n dod o cynnyrch fan siarad Cymraeg ac hefyd cwsmeriad. So mae'n bwysig i ni fel cwmni bod ni'n siarad Cymraeg gyda pawb, bod ni'n rhoi pethau allan ar Twitter ac Instagram, newsletter hefyd. So dwi'n meddwl bod andos o bwysig bod ni'n defnyddio iaith Gymraeg yn y lle gwaith, so bod o'n dod yn rhywbeth cyffredin i pawb i ddefnyddio. I ateb y cwestiwn, ydy o'n bwysig coginio yng Nghymru? Ydy. Iddo fi, nes i adael Gymru i ddysgu'n nghreff. A nes i ddechrau dall na adre, ond eisiau dod yn dôl, siarad y iaith, gweld ffrindiau mwy aml, defnyddio lot mwy o gynnyrch o Gymru. So ydy, mae o'n bwysig bod fi efo tŷ bwyta yng Nghymru a bod ni'n defnyddio iaith Gymraeg yn y tŷ bwyta. Pryd ydych chi'n siarad dwy iaith, ydych chi'n cael y cyfle i siarad y iaith ar teledu, ar y radio, yn Gymraeg ac yn Saesneg. So mewn ffordd, chi'n cael dwy elfen o gwerthu'r busnes i'r Gymraeg ac i'r bobl sy'n siarad Saesneg. So iddo fi, mae o'n rhywbeth bach ond rhywbeth mawr o'r calon.